Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, hadrata Al-Habib, Habibana Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, alladzi ahbabna wa ihtaramna, para ulama, para masyayikh, para kiyai, para seppo, para asatidz, tokoh masyarakat, bilkhusus muballigh kita Kiai Abdul Aziz, sè lastarè ngèssè'è pangajiân, jhughân sè molja Al-Ustadz Muhdar, Al-Ustadz Romli, sareng bilkhusus Kiai Ainun Najih, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, tor cinta dâ' sadhâjâ dhân kaulâ molja'aghi, asarta ta'zimi, asarta cinta. Ta' katèngghâlan dâ' ka pejabat pamarènta langkong-langkong, Bapak Kepala Desa Ketapang Daya otabâ yang mewakili beserta jajaranèpon bhâdhân kaulâ hormati, bilkhusus Sohibul Hajah Tarètan Mursyid sareng Husni. Lerres tèngghi, Husni bâdâ bunto'an. Husni Mubarak. Oh, nèka mantan presiden Mesir. Nèka nyamana padâ. Husni Mubarak sareng sadhâjâ keluarga besarèpon bhâdhân kaulâ molja'aghi, asarta cinta, asarta adu'a. Ponapa sè èkahajat beliau? Ampon kèngèng langkong dâri sabulân beliau ka'dinto ngonjhâng para masyayikh, termasuk dhân kaulâ. Ghi' ka'dinto hol-ngèholè otabâ dâpa' 1000 arè. Dâri almarhum Misran bin Salam sareng almarhum Naam bin Si'ir. Lerres tèngghi? Bân sadhâjâ almarhumin sè ampon ècatet asma-asmaèpon, moghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna almarhumin, almarhumat, moghâ bân Allah èparèng tamba jembhâr, tamba tèra' neng alam barzakh, neng alam kobhur, bân moghâ-moghâ atamba'a ghânjhârânna, bân moghâ-moghâ kobhurra dhâddhi taman sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Asarta moghâ èpapolonga sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sareng para sahabat, para qarabat, para tabi'in, tabi'it tabi'in, para ulama, auliya, syuhada, sholihin, è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Asarta ngèrèng adu'a jhughân na' potona almarhumin, almarhumat, bângatowa-bângatowaèpon, sahibul haja, bân sadhâjâ sè akait sareng bângatowana sè ampon palèma na' potona ka'dinto sè bâdâ mangkèn, moghâ bân Allah èparèng berkat omor, lanjhâng omor, tekka hajat fid dunya wal akhirah. Moghâ bân Allah dhâddhiyâghi na' poto sholihin sholihat sè mabhunga dâ' ka kadhuwâ orang tuanya, lebbi-lebbi dhâddhi kabanggaan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Jhughân dâ' ka sadhâjâ hadirin wal hadirat, undangan sadhâjâ, lebbi-lebbi sè abhânto pangajiân malem mangkèn, sè atana', sè majâgâ terop, sè nata korsè, sadhâjâna. Moghâ-moghâ kèngèng ridho, kèngèng rahmat maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moghâ-moghâ ngaollèya syafa'atèpon Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ bân Allah kaulâ sampèyan èparèng berkat omor. Tekka hajat sadhâjâ, urusan dhunnya bân akhèrat. Moghâ bân Allah ta' èpasèdhâ kacowalè kalabân husnul khatimah, cekka' iman bân Islam. Amin, ya rabbal alamin. Para bos bâdâ molja sè èmolja'aghi sareng Allah. Masya Allah, ajunan sadhâjâ ampon padâ mèyarsa'aghi dâ' pan-bârâmpan pakèlèng. Èngghi, pan-bârâmpan hikmah sè ampon èpadâpa' sareng sè molja Ki Abdul Aziz. Alhamdulillah, dhân kaulâ terro namba'ana sakonè' tèngghi. Namba'ana ponapa sakadâr, èngghi, sakadâr, du kadâr. Mon lebbi dâri du kadâr, tello kadâr, paambu moso sampèyan. Siap, èngghi? Abit ghâllu ghâttu kèyaè, nèka la ngantok, èko sampèyan, èngghi. Alhamdulillah, kèto pangajiân malem mangkèn mengandung dua hal. Mengandung dua hal. Hal sè partama, èngghi kèto sahibul hajat kan terro ngèrèm ghânjhârân dâ' ka almarhumin, almarhumat. Èngghi, terro ngèrèm pakèt ghânjhârân. Pas nomer dua, beliau dhibi' kèto sè ngaholè, bân sampèyan sè hadir kèto jhughân sampèyan dhibi' terro nyangowa ghânjhârân. Ngajhi nèka sampèyan kèto, insyaallah. Palèman sampèyan ghellâ' pon èdu'aaghi sareng kèyaè, dhusa kaulâ sampèyan èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ghellâ' adzikir maca Fatihah, pas terros mungkin ghellâ' bâdâ sholawat, maca sholawat, nèka sampèyan kèto ollè ghânjhârân Fatihah, Ummul Qur'an, ollè ghânjhârân dzikir, ollè ghânjhârân maca sholawat, ollè ghânjhârân pangajiân, èkaandi' sampèyan dhibi'. Dhisabâ ka'dinto sampèyan abhânto sahibul hajah, Ustadz Mursyid sareng Husni, abhânto ghânjhârân sampèyan sè ngajhi nèka. Karna sabâb akompol kaulâ sampèyan, akompol habaib habib è kèto tempat, kèto sabâb Husni Mubarak, kèng nya'-bânnya'an Husni sareng Mursyid, kèto, Pak. Padâ mèlo. Sè sèdhâ mèlo, sè odi' mèlo, Pak. Sè ngonjhâng mèlo ghânjhârân kèng nya'-bânnya'an kaulâ sampèyan mèlo, Pak. Karna kènto tanpa hadirra sampèyan, tanpa hadirra kèyaè sè acaramah, tanpa akompola ka'dinto nèka ta' bisa terjadi pangajiân nèka. Maka dâri ka'dinto èmodâ bun Kanjeng Nabi, "Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri." Al-alim, kèyaè sè morok, sè acaramah, kèyaè sè mimpin Fatihah, wal muta'allim, sampèyan sè belajar, dua-dua ka'dinto padâ mèlo ghânjhârân. Karna ghânjhârân ka'dinto, karna kabaikan ka'dinto mangkèn ta' èlakonè kadhibi'. Èngghi, laèn sareng bhâjâng duha, ka'dinto bisa bhâjâng kadhibi'. Sampèyan bhâjâng tahajjud bisa bhâjâng kadhibi', manabi pangajiân ka'dinto adalah kalakowan ibadah sè èkampoli sareng orèng bânnya', tongghâlla pernikahan. Pernikahan ka'dinto, artèna bâdâna akad pernikahan, laèn orèng sè apolong. Mon sè apolong lakè binè ka'dinto bâ'-duwâ'ân ka'dinto, ma'. Tapè ka'dinto bâdâna sè abhâk-rembhâk. Orèng lakè' sè abinè, orèng binè' sè alakè, orèng seppona sè maseppo, pottra-pottraèpon, sadhâjâ ka'dinto ngollè ghânjhârân sunnatur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ca'èpon ulama besar, pottra ghuru kaulâ Syekh Muhammad Ismail Yamani, sampè' orèng sè noro' ngater mar-lamar, orèng sè abhânto, sè atana', sadhâjâ mèlo ghânjhârânna sunnatur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi ghellâ' pon èpaènga' sareng kèyaè. Sadhâjâ ponapa sè èbâdâ'aghi sareng Sohibul Hajah. Kèto dâpa' dâ' almarhum, dâpa' dâ' bângatowa sè èkènèyat. Ponapa kèto sedekah, ponapa kèto ghânjhârân pangajiân, kèto dâpa'. Ghellâ' pon aparèng pabârâmpan conto. Coma kèto èmot ghulâ madâpa'a sèttong hadis, kata Rasulullah dalam sèttong hadis, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lah." Al-hadis, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ sèdhâ na' poto Adam, ghellâ' pon terrangngaghi, orèng bhâkal matè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Orèng salama ghi' odi' kan bisa asolat. Bisa napa bhunten? Bisa hadir ka pangajiyân ghi napa bhunten? Bisa asadhâka'a ghi napa bhunten? Bisa adzikir, bisa maca Qur'an. Tapè bilâ matè, maka pegghâ' amalla, dâlem artè ta' bisa ngajhi, ta' bisa asolat, ta' bisa apasa, karna erroh bân bhâdhân ampon apèsa. Sampèyan mangkèn ngajhi, hadir tempat karna errohna sampèyan kèto cekka' ka bhâdhân sampèyan. Erroh sè marènta, awak bâdâ pangajiyân. Sè hadir kèto Habib Muhammad, para masyayikh, para kèyaè di Mekkasân, dâri Sampang, di Karongan, hadir. Erroh marènta, sampèyan atoro' erroh, èajhâk kabaikan, hadir. Èngghi napa bhunten? Karna apolong sareng bhâdhân. Mon la apèsa, erroh nèka ta' bisa, la ta' berfungsi, ta' bisa marènta ka bhâdhân. Sèng ta' marènta, bisa marènta ka bhâdhân, maka ta' bisa aktivitas ngajhi, ta' bisa kènto hadir ka pangajiyân, ta' bisa maca shalawat, ta' bisa. Sapanèka Allahumma shalli ala Muhammad. Kecuali errohna para anbiya, kecuali errohna para syuhada, walaupun apèsa sareng bhâdhân, tapè mereka errohna kènto para anbiya, kata Rasulullah, "Al-anbiya ahya'un fi quburihim." Para anbiya kènto odi' neng kobhurrâ, Pak. Errohna kènto bisa bekerja. Auliya jhughân bisa. Terkadang kènto orèng acabis ka ulama auliya èkennal kènto, terkadang kènto bâdâ sowara è kobhurân, kènto bâdâ sowarana kasèt. Errohna mereka. Bâdâ kadhâng maca Qur'an, ghulâ mangkèn nèsong kitab kènto bâdâ ulama besar, sèdhâ Abdurrahman, Sayyid Abdurrahman Al-Attas, manabi ta' kèra sè ghâdhuwân wit atau kènto bâdâ salah satu kènto muhibbin acabis, kènto maca Qur'an, kènto kalowar dâri kobhurân, terros èterrossaghi sareng sè sèdhâ nèka, Pak. Qur'an sè èbâca sè odi' nèka èterrossaghi nèka mangkèn. Masya Allah, sakèng moljâna keramat tuh. Cè' pon sampèyan ma' bisa. Lah kènto sèdhâna auliya. Sèdhâ kènto orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân neng è malem Isra Mi'raj Kanjeng Nabi toman acarèta, "Ra'aitu Musa wa huwa yusalli qa'imun fi qabrihi." Engko' ngatèla' Musa. Kèng bânnè Musa Katapang Dâjâ. Bânnè Musa Karongan. Engko' ngatèla' Musa, tè Nabi Musa. Abhâjâng errohna kènto neng kobhurân. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para auliya kènto èpalaèn bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tong ghellâ'-ghellâ' Nabbhi èpalaèn. Malaèkat kènto manabi nyambut errohna Nabbhi, kènto malaèkat ghi' amit cangkolang karna lebbi molja Nabbhi sareng malaèkat. Pernah terjadi kènto, Pak. Malaèkat maot èparènta bân Allah pakon nyambut errohna Nabbhi Musa. Entar dâ' Nabbhi Musa. Kèng ta' amit, ta' atotor, ta' ngolok salam. Langsung nyabut, jhâ' Nabbhi Musa lebbi tèngghi pangkaddhâ nèka mangkè, ètapok ngalto' tèngghâlla malaèkat maot, ma. Paham, ta' ènggi? Ngalto' akhèrra mator ka Allah, "Ya Allah, nèka ghulâ sareng ajunan èpakon nyabut erroh Nabbhi Musa, nèka ghulâ dâteng ècabut, ètampèlè, nèka tèngghâl ngalto'." Akhèrra bân Allah èpabâli ka asalla tèngghâlla malaèkat maot. Bân Allah ètanya'aghi, "Kakè dâ' remma sè entar? Kakè amit, ya, bhunten, haji kakè, ya." Ta' andi' tatakrama, ajuwa, tang kakasè. Amèt, atotor, bherri' pèlèyan. Pancèn kèto Nabbhi Musa, kèto ampon sareng Allah èkasokanè menghadap Allah. Ampon cokop berjuang menghadap kaomma. Mangkèn èkasokanè Allah. Ponapa pancèn kèto ghi' kasokan èlèngghi neng è dhunnya? Ya, coba Nabbhi Musa, "Ya, mon engko' ponapa nyamana èkasokanè kènto Allah Ta'ala untuk menghadap Allah, ya, siap untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lalu selama akhirnya pas pon bersedia, sapanèka ma'è. Mon dâ' sampèyan, coba kèyaè ghellâ' ampon ta' mèt-amètan nèka ma'è, ghellâ' ta' kolok salam langsung èdhâbu nèka ma'è. Moghâ-moghâ parèng salamet kabbhi. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. La kèto, Pa', bilâ manossa ampon apèsa sareng erroh ta' bisa aktivitas, kecuali tello' parkara. Sakalèpon meninggal dunia, bân Allah kèto ghi' èberri' ghânjhârân. Ghânjhârân ta' pegghâ' sèttong orèng kèto meninggal dunia ghi' odi'in pernah andi' sedekah jariyah, pernah namen kabaikan. Sedekah jariyah kèto ca'èpon ulama, tongghâlla, tongghâl conto nèka, Pa'. Ghânèka oca' jariyah kèto, sedekah kèto èpakalowar, ghânjhârânna jhâlân. Paham, dhâggi'? Laèn sareng ghulâ sampèyan aberri' sedekah dâ' ka fakir miskin, èdhâ'âr, ampon sobung. Dâ' ka ponapa ana' yatim, kan mangkèn kèto la para' maso' bulân apa, bulân Muharram, kèto bâdâ mal-amal untuk napa yatim piatu. Kèto èdhâ'âr pon tadâ'. Bâdâ sedekah nèka èpakalowar, ghânjhârânna jhâlân, tongghâlla mabeccè' jhâlân kèto, jhâlân rosak èpabeccè', èpalèbârân, sampèyan nyombang tana sameter, 2 meter, satengnga meter nèka sampèyan meninggal dunia, pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ ngalè somor. Ngalè somor sampèyan kèto saompama ngebbhur aèng pas lebbâ' kèto moso sampèyan nèka ta' èjhuwâl, bhunten. Èsadeka'aghi ka orèng. Nèka sampèyan meninggal dunia, salama aèng kèto bermanfaat kèto èkèrèm ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ teppa' ka sampèyan nèka ma' kabbhi. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ampon. Otabâ ghellâ' nyapa, abhânto masjid, mellè tana untuk masjid, bâdâ pendidikan parlo bhântowan nyombang dâ' ka ponapa pendidikan, ponapa bâdâ, ponapa mosolla, nyombang mosolla. Orèng sè nyombang nèka meninggal, pagghun ghânjhârânna èkèrèm bân Allah Ta'ala. Salama mosolla kèto èangghuy, salama masjid kèto amanfaat dâ' ka orèng bânnya'. Pon sèttong lè tabi'-tabi'. Pas nomer dua, ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng kèto meninggal dunia, pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah, napa? Ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sè amanfaat. Kèyaè morok, ustad morok, paham dhâggi'? La ta' andi' sè èsadeka'aghi, mellè tana ta' andi', saompama dhâggi' nyombang masjid ta' andi' sè èsombangngaghi, yâ. La kènto, hanya kènto andi' ilmu. Bisa morok Al-Qur'an, bisa ngajhâri tentang Islam, tentang tauhid. Kèyaè, ustad meninggal, salama ilmuna kèto èangghuy sareng santrèna, kèto pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna santrè sè ngajhi, ghânjhârânna santrè sè abhâjâng duha, ghânjhârânna santrè sè maca ponapa shalawat, ghânjhârânna santrè sè adzikir, sè èbâlâi kèyaè nèka, kèyaè kèto andil, para bapak ibu sekalian. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka itu bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tuba liman mata walam tamut hasanatuh." Bhâjjhrâ ontong orèng matè, tapè kèto kabaikan pagghun berjalan. Kabaikan ta' matè. Orèng andi' sedekah jariyah, kèyaè, ustad sè morok, atau orèng sè pernah andi' jasa, anapa, dhi'-ngodhi'i kabaikan, bâdâ sarowa'an, bâdâ kènto, napa nyamana kompolan yasinan, bâdâ istilahèpon ponapa, asyrakalan, bân minggu malem Jumat, kènto bâdâ, napa, asyrakalan atau ghellâ' asyraful anam, kènto sè dhi'-ngodhi'i kabaikan, terros èterro bunte' sareng orèng bânnya', orèng kènto sè mabâdâ kasaèan, meninggal, pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. Pas nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, orèngnga kènto meninggal, tapè pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah, orèng kènto sèdhâ. Lebbi-lebbi kènto orèng saè, orèng andi' dhusa pon orèng kènto maksiat ka Allah, sèdhâ, coma andi' ana' soleh. Waladin shalih, andi' ana' shaleh, andi' ana' Islam. Ngajhi, mondhuk dâ' kèyaè nèka, ènona jhi' kèto ngajhi dâ' Ustadz Muhdhor, ngajhi dâ' Ustadz Romli. Pokokna kèto ngajhi. Rèng towana kèto entar ka Malaysia, alako, bâdâ sè entar dâ' Kalimantan, bâdâ sè entar ka Jakarta, tor kadhâng cè' pon kèyaè ghellâ' rang-rang abhâjâng. Tèngghi abhâjâng la tellat karna sibuk bân kalakowan maksiat. Ènte ka bhâjâng maksiat, ènte ka pasa maksiat, matè, andi' dhusa, tapè andi' ana' shaleh, andi' ana' ngajhi, èdu'aaghi sareng ana'na, èmaca'aghi Qur'an, èto èyaholen, dâpa' 40 arè kèto èkènga'è, napa nyamana sataon èkènga'è èyaholè, ngonjhâng para habaib. Rèng towana kèto, para bapak ibu sekalian, karna adina ana' shaleh, dhusana èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ ta' sempat mabâdâ hol karna ta' andi', istighfar tengnga malem. Astaghfirullahal adzim li wa li walidayya, astaghfirullahal adzim li wa li walidayya. Rèng seppona kènto maksiat ka Allah, rang-rang sholat, tapè ana'na istighfar, manjâghi sholat sambi molar ka Allah Ta'ala, rèng seppona èsapora dhusana bân Allah. Bahkan bâdâ hadis nerrangaghi bâdâ orèng nèka, Pak, Islam, matè, kènto ta' toman ibadah ka Allah, coma Islam. Lah, mon matè Islam nèka, Ma', ghi' bisa èkèrèm ghânjhârân, Ma'. Ghi' bisa èsapora. Ada peluang ghi' bisa mendapat ampunan bilâ orèng èto sèdhâ pagghun cekka' iman bân Islam. Sekalipun banyak dhusana, jhâ' pon kèyaè ghellâ', Pak. Karna kèto bâdâ orèng kèto, para bapak ibu, dhâbuna Allah nèka. Bâdâ orèng kèto, dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ orèng kèto andi' dhusa, dhusana bisa èsapora bân Allah. Bâdâ andi' dhusa, dhusana èbâles bân Allah. Bâdâ andi' dhusa, dhusana ta' èsapora bân Allah. Tello' parkara. Bâdâ dzambun yughfar, bâdâ dzambun yujaza, bâdâ dzambun la yughfar. Dhusa sè èsapora, dhusa ghâulâ sampèyan dâ' ka Allah. Paham tèngghi? Terkadang telat sholat, terkadang ta' pasa. Dhusa, Ma', jhâ' wajib. Bahkan mon ghulâ sampèyan menyepelekan dâ' sholat, "Parlo apa engko' abhâjâng? Jhâ' engko' ghun-pagghun ta' ghellem soghi, maka abhâjâng. Parlo apa engko' apasa? Ta' ghellem soghi," saompama. Otabâ sampèyan kènto èlarang bân kèyaè, "Sènga' jhâ' ngènom sajâng, sènga' jhâ' narkoba." Saompama engko' rèya pagghun rèya soghi makè narkoba, pagghun makè ngènom sajâng, pagghun soghi, saompama nèka, Pak, nèka nyamana angas. Lah, mon angas nèka ampon ta' kènèng koca' andi' dhusa rajâ, pas mortad nèka, Pak. Paham tèngghi? Tè-ngatè. Ampon. Dhâddhi kènto bâdâ dhusa, dhusa ta' sampè' angas. Dhusa ghulâ sampèyan dâ' ka Allah, ghi' bisa èsapora. Bâdâ dhusa nèka èbâles bân Allah, dhusa ghulâ sampèyan dâ' padâ manossana. Jhâ' pon kèyaè kènto nyakè' orèng. Ngèco' sapèna orèng, ngèco' ajâmma orèng, nèpo ka orèng, èngghi, ètèpo, aotang ta' majâr. Saompama nèpo ka orèng, ngèco' sapèna orèng, ngèco' hondhâna orèng, nèka dhusa dâ' padâ manossana. Nèka ghu èbâles bân Allah salama orèng sè èdolimi nèka ta' nyapora. Manabi nyapora bhunten. Nyapora, sampè' ngèco' sapèdana Ustadz Romli. Nyapora, Tad Romli, dhin ko' nyapora. Kor jhâ' bâli polè. Saompama ngèco' sapèda nyapora, ampon aman. Karna kèto haqqul adami. La manabi ta' nyapora, ampon sampèyan pabânnya' abhâjângnga, la pabânnya' pasana dikèra, pagghun ghu bhâkal ètuntut sareng orèng sè èdolimin, sè ngèco' sapè ètuntut sareng orèng sè èdolimin, sè toman nyakè'è, sè toman ètokol. Paham tèngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon. Bâdâ dhusa nèka ta' èsapora bân Allah, walaupun èyaholèn. Napa polè kèto ana' orèng saalam ngaholè, orèng wali sakalèpon ngaholè, ta' bisa ètarèma. Napa? Dhusa musyrik. Nèka bahaya. Dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha la yaghfiru ay yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha'." Songghuna Allah Ta'ala la yaghfiru ayyusyraka bih, panèka ta' nyapora dâ' ka orèng sè nyangkotonè Allah. Apangèran salaènna Allah, apangèran dâ' malaèkat, apangèran dâ' Nabbhi Mosa, apangèran dâ' Nabbhi Isa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tamaso' èpadhâ'aghi sareng orèng musyrik, ca'èpon ulama, orèng mortad. Ngalalaghi zina, ta' arapa zina. Pokon kor majâr 2 juta. Sèra sè ngoca', ma' onèng kabbhi sampèyan. Aziz Panji. Adhu nèka, Ma', mortad nèka, Ma', ghi. Paham ta' ghi? Ijâ pon ghi, ghellâ' mèntar ghi lanjhâng omor, mèntar ghi lekkas atobhât ka Allah. Mon ta' atobhât, mortad, matè maso' naraka, Pa'. Ngalalaghi zina. Padâ ngalalaghi atèngghâl bhâjâng nèka padâ nèka, Pa'. Lebbi-lebbi pas ngoca' Qur'an rèya ghâbâyânna Muhammad bânnè wahyu dâri Allah. Adhu, jhung sara'an polè. Paham ta' ghi? Lebbi sara. Kan ka'dinto nyangkut masalah akidah nèka, Pa'. Kanjeng Nabi ka'dinto ampon jelas. Kanjeng Nabi nèka ta' bisa maca. Kanjeng Nabi ta' bisa nolès. Memang ka'dinto sèttong mukjizat èkandi' Kanjeng Nabi. Apa-napa? Memang diciptakan sedemikian. Ka'dinto sèttong keistimewaan èkandi' Kanjeng Nabi. Apa-napa? Bilâ wahyu toron dâ' Kanjeng Nabi, para bapak ibu sekalian, ka'dinto berarti rèya wahyu betul-betul dari Allah, bânnè ghâbâyân Muhammad. Bânnè tolèsanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan pertama Malaikat Jibril rabu dâ' Kanjeng Nabi pakon maca, "Iqra, iqra, ma ana biqari'in." Malaikat, "Kaulâ ta' bisa maca." Akhèrra bân malaikat ètonton, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq." Nèka pertama ayat sè toron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ngoca' ka'dinto Panji nèka, Pa', jâ' Qur'an jâ' ghâbâyânna Muhammad. Dhu, korang ajhâr nèka, Pa'. Ontong bâdâ Jawa Bârâ'. Yâ bâdâ Madhurâ, insyaallah ta' ka'dinto ta' mèlo ka'dinto, Ma', ghi. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi moghâ-moghâ ka'dinto MUI tegas, moghâ-moghâ Polri tegas, ka'dinto sopajâ diusut tuntas. Ghulâ ta' bahas masalah sè ngèco', masalah ghulâ sè parlo ka'dinto diselesaikan sareng pamarènta nèka masalah penghinaan terhadap Al-Qur'an. Pelecehan terhadap ponapa nyamana syariat, perzinaan ka'dinto èhallaghi nèka kalakowan sè bahaya. Ca'èpon ulama, ca'èpon para manapa masyayikh, ka'dinto kejahatan kemanusiaan, bârâmpa èbu generasi ka'dinto sè èprosak, sè ècuci otak nèka, Ma'. Sabâb ka'dinto perilaku tèngkana ka'dinto sè anyama Panji Gumilang nèka, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli polè, mon orèng samacem panèka, bânnya' kalakowan mortad nèka, Pa'. Menghina Al-Qur'an. Ka'dinto kan bâdâ mangkèn neng Swedia, Qur'an èdâ'-èdâ', èngghi napa èngghi? Kèng moghâ-moghâ tadâ' neng Indonesia nèka. Moghâ-moghâ tadâ' neng Katabang Dâjâ. Qur'an èkemmè'è. Adhu, nèka ampon. Nèka pon nèka akhir zaman. Ampon terjadi. Kata Rasulullah, "Ta' bhâkal terjadi kiamat, kehancuran alam, kecuali ala syirarin nas, atas bâ'-jhubâ'na orèng," nèka, Ma'. Dhâddhi, ca'èpon Wong Kèyaè lerres, orèng sè ghus-bhâghus sèdhâ, pas akhèr terakhir ka'dinto, Ma', karè bâ'-jhubâ'na, sè ta' abhâjâng, sè zina, nèka akhèrra pas buru ancor alam. Mon ghi' bâdâ orèng sè solehin, ghi' bâdâ pendidikan, insyaallah kiamat ghi' tangè. Kè dhuli abinè tako' ècabut mendadak. Ta' kiamat, tapè sampèyan matè mendadak nèka, Ma'. Ca'èpon Wong Kèyaè, dhuli abinè sè ta' abinè panèka, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros napa ta' terros pangajiân? Siap sampè' kol 11? Siap sampè' kol 12? Kol 2? Masih molè kan sèttong nèka, Ma'. Ngoca' siap-siap molè kèto ngèlè bât budi. Ètè ma' ta' ngatèla' ghulâ panèka, Ma'. Ghulâ andi' haddam nèka, Ma'. Ghulâ è compo' nèka, kan sampèyan nèka alhamdulillah, poko' sampèyan mangkèn ngajhi sampèyan mangkèn kèto, Pa', tidak hanya manusia sè hadir, Pa', malaikat ètugas bân Allah untuk hadir ka pangajiân. Kèng malaikat sampèyan ta' bisa nyuting malaikat. Ta' bisa, mon ghulâ. Sènga' la sè tokang nyuting, sènga' mon sè ghântheng kèto pakalowar, sè bâ'-jhubâ' sènga' jhâ' pakalowar. Mon bâ'-jhubâ' beddhâ'â kèto neng film nèka, bisa, Ma'. Bâdâ gincu malè ghântheng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli polè, Ka'dinto lè tabit-abit dhâddhi ka'dinto dhusa. Ca'èpon olama terrangngaghi neng I'anah, dhusa palèng jahat ka'dinto mortad karna orèng ampon nè'mat, ampon onèng ka'dinto dâlem Islam, onèng jhâ' ka Kanjeng Nabi ka'dinto utusan Allah, onèng Qur'an ka'dinto adalah wahyu, pas ka'dinto hokom èbâ-obâ, onèng jhâ' zina haram èhalallaghi, onèng jhâ' nèka orèng nyalè' dzurriyyah, nyalè' na' potona Kanjeng Nabi, onèng jhâ' dhusa nyakè'èdhâ Kanjeng Nabi èlakonè sengaja. Termasuk min aqbahi anwa'il kufri, palèng jahat bârna macem-macem kekapiran. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi mangkèn terjadi nèka, Pak. Wuh, nèka ngès-mèrèngès, Ma'. Cè' porè mangkèn merinding bhulâ kolè bilâ nèngalè neng medsos. Nèka memang kejahatan è medsos nèka, Ma'. Orèng èpamoso, èngghi sareng olama, orèng malè bâji' dâ' ka na' potona Kanjeng Nabi nèka sèttong kejahatan, naudzubillahi min dzalik. Ampon, lè tabi-tabi. Dhâddhi abâli polè, ka'dinto di samping sampèyan hadir ka pangajiân, bisa istighfar, bisa nyo'onnaghi sapora dâ' bângatowa-bângatowaèpon sampèyan. Bahkan èkabhunga sareng bân sampèyan, sampèyan hadir ka pangajiân nèka, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi termasuk waladin shalihin yad'u lah, ana' sholeh sè adu'aaghi dâ' rèng seppona, Pa'. Termasuk lebbi-lebbi ngaholè. Adu'aaghi nèka termasuk orèng seppo èsapora dhusana bân Allah. Coma jhâ' sala paham. Kanjeng Nabi nyebbhut waladin shalih ka'dinto ca'èpon ulama, ai muslimin, ana' sè Islam. Walaupun ta' sholeh, ana' ka'dinto ngaholè, dâpa' ka rèng seppona, Pa'. Ghânjhârânna pangajiân dâpa', karna sè maca Qur'an ka'dinto kèyaè, sè apangajiân kèyaè. Apa-napa Kanjeng Nabi menyebut ana' sè sholeh? Ka'dinto artèpon ghulâ sampèyan ma' lè berusaha. Usaha tello' nèka lakonè sadhâjâ. Sè soghi, jhâ' man-èman sedekah jariyah. Sè andi' èlmo, usaha sè kèra morok. Morok napa ana'na, tatangghâna, ta' bisa morok ana'na, ta' bisa morok binèna, Pa'. Pas nomer tello', usaha sè kèra dâ' remma sampèyan ka'dinto andi' ana' sholeh. Dâ' remma pangajhi pamondhuk nèka mangkèn. Lebbi-lebbi zaman mangkèn tako' nèka wa' katowana enga' panji gumilang. Naudzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhi' ka'dinto para bapak ibu sekalian, ka'dinto èmot, ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dza'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ka'dinto hikmah kamatèyan. Orèng matè nèka, Pa', bâdâ hikmah dâri Allah. Paham ta' ènggi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama khuliqtum lil abad." Kaulâ sampèyan ka'dinto diciptakan untuk langgeng neng akhèrat, bânnè langgeng neng dhunnya. Dhâddhi, sadhâjâ manossa pastè mengalami kamatèyan. Apa-napa ma' èpasèdhâ bân Allah? Terrosanna ayat ka'dinto bâca, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Allah bhâkal nyampornaaghi ghânjhârânna dhibi'na kabbhi manossa, ghânjhârânna sè abhâjâng, ghânjhârânna sè apasa, ghânjhârânna sè asadhâka, ghânjhârânna sè ngajhi, ghânjhârânna sè adzikir, bân Allah kèng èberri'â kalabân samporna neng arè kiamat, èawalin kalabân alam barzah, diawali kalabân kamatèyan, Pa'. Mon sampèyan ta' matè, ghi' ta' dâpa' ka akhèrat. Paham ta' ènggi? Maka dhi' ka'dinto ulama hadis ka'dinto adhâbu, "Al-mautu tuhfatul mu'min." Patè nèka adalah hadiah. Hadiah nèka, ma' ènggi. Èkaandi' orèng mukmin. Maka dhi' orèng mukmin ka'dinto, para bapak ibu sekalian, mon sèdhâ, sowarghâna èpapeddhâng. Orèng mukmin sè ahli ibadah, maka akhèr sè matèya. Mon orèng maksiat, tako' napa-napa, narakana èpapeddhâng nèka, Pa'. Naudzubillahi min dzalik. Dhâddhi patè nèka hadiah èkaandi' orèng mukmin. Paham ta' ènggi? Ya, maka sampèyan sè abhâjâng, sè apasa, sè hajji sekalipun, ta' bisa maso' sowarghâ mon ta' dâlâ lèbât dâri kamatèyan. Ghi ampon. Maka dhi' ka'dinto kata Rasulullah, dhâbuna Allah Ta'ala, "Faman zuhziha 'anin nari," dhâbuna Allah, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Sapa orèng sè èpajhâu dâri apoy naraka, tamaso' sè èholè, moghâ-moghâ kaulâ sampèyan èpajhâu dâri naraka, "wa udkhilal jannata," bân èpamaso' sowarghâ, "faqad faz," maka ongghu-ongghu ontong, bhâjjhrâ, dhâbuna Allah. Terros maka dâ' ka'dinto, jhâ' sampè' katèpo kalabân kaodi'ân dhunnya. Èngghi ca'èpon kèya, lakonè, Pa', dhunnya parlo. Dhunnya ka'dinto adalah balaghun ilal akhirah, wasilah, pelantara untuk menuju akhirat. Sampèyan ta' bisa hajji, manabi ta' alako, Pa', sampèyan. Èngghi napa èngghi? Sampèyan ta' bisa umroh, manabi sampèyan ta' dhâghâng, ghâllu manabi ta' andi' dhunnya. Di dhunnya ka'dinto bisa manfaat untuk kebaikan. Ta' bisa pangajiân terlaksana ka'dinto kecuali kalabân ponapa dhunnya nèka mangkèn. Paham, èngghi? Coma sènga' jhâ' katèpo, jhâ' sampè' sampèyan mencari napa? Dhunnya untuk kepentingan odi' è dhunnya, sementara urusan akhirat èkaloppaè, nèka bahaya. Dhunnya ka'dinto bisa nipu. Urusan patè memang di tangan Allah, Pa'. Kaulâ andi' ponapa nyamana tatangghâ. Èngghi, nèka sakejjhâ'. Andi' tatangghâ nyamana Haji Ismail. Insyaallah santrè kona ka'dinto onèng. Haji Ismail ka'dinto sèdhâ, masyaallah, teppa' ka arè Jumat. Pottrana ka compo'. Ka'dinto sopajâ kaulâ napa abhâjângngaghi, bahkan nalkèn bân terros sampè' aberri' sakadâr napa pakèlèng. Ghi siap ca'èpon kaulâ. Ampon, la sabellum èbhâkta ka masjid, cè' teppa' è dhâjâna compo' nèka, Pa'. Ka'dinto ampon marè soccè'è, sabâ' neng è katèl, bâdâ anyama napa Bintara Sya'ban. Ka'dinto mattowa èrèngnga Haji Mu'ad, ka'dinto nyama Sya'ban, ka'dinto tarètanna Haji Muhammad. Ka'dinto Sya'ban ju'-toju' sabhârengngan. Ngoca' Sya'ban, marèna katèl rè bâdâ sè aghântè kowa. Marèna katèl rè bâdâ sè aghântè. Atanya so kanca'an, otabâ ghâlâ napa kan-ponakanna, kan-ponakan sapopona. Sèra tè, poko'na bâdâ kowa. Ca'èpon Sya'ban. Akhèrra èbhâkta ka masjid, ampon marè bhâjângngaghi bân kaulâ, sè anyama Sya'ban ro' bunte' ngater janazah. Ngater. Padâ adhikkèr, "La ilaha illallah," sampè' dâpa' ka Beringin, èkobhurraghi ghi' ta' marè. Ka'dinto kobhurân ghi' ta' marè, ghi' ta' totok ollè saparo, sè anyama Sya'ban ka'dinto pas ageblak, nèka kalènger. Bi' kaulâ, Ra Holil ka'dinto, Pa', alonca' tako', takerjhât nèka tako', alonca' sè ngadâ' ka'dinto. Kaulâ ngejjhit, "Bârâmpa?" Mangkana tè Sya'ban nèka kalènger. Yâ, bân kaulâ ngala' pa' pong, berri' pa' pong, ca'èpon kaulâ malè lekkas bârâs. Ca'èpon mantona, nèka biyasa nèka ma'aghi. È sar-pasar ampo kalènger, satengnga jhâm aghi' pas bârâs nèka ma'aghi. Èkowa. Ampon marè, sampè' marè pamakaman, pagghun ta' ghellem bârâs, èbhâkta ka compo'na mantona, kaulâ palèman ka compo'. Ollè sajhâm ghi' ta' nyaman tèdung nèka, Pa', ghi' ta' marè tèdung, ghi' ta' marè istirahat, pas bâdâ sosolan jhâ' nyama Sya'ban nèka ampon dâpa' ka dhunnya. Ta' ghering nèka, Pa'. Paham, èngghi? Ta' ghering bânnya' nèka. Kaulâ andi' ipar, ipar ka'dinto bâdâ è Jhâbâ nèka. Ta' ghering. Ka'dinto lem-malem ka'dinto aghâjâ' sareng ana' kaulâ sareng ma' ka'dinto alè aghâjâ'. Ka'dinto malem berikutnya, manabi ta' kèra malem Kemmis nèka, Pa'. Ajâgâ'ân alè' nèka. Marè ajâgâ'ân pas napa semacam orèng semaput, robbhu ècandhâk, maso' ma' sakè', ca'èpon dokter nèka ampon, ponapa pembuluh darah pecah, pas kol 12 ka'dinto dâpa' ka omor. Ta' sakè' nèka, Pa'. Lerres, Pa', maka tè-katè. Siap-siap. Kaulâ sampèyan siap-siap untuk ponapa? Kalakowan sè bisa manfaat, Pa'. Usaha. Sènga' jhâ' kaloppaè. Kata Rasulullah, orèng sè palèng pènter, bânnè orèng sè pènter nyarè obâng bânnya', bhunten. Bânnè orèng sè dhâddhi pejabat, bisa kal-ngakalè orèng, bânnè. Rasulullah pernah ètanya'aghi, "Man akyasun nas, ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè palèng pènter, wahai Rasulullah? Kata Rasulullah, orèng sè palèng pènter è dhunnya nèka, "Aktsaruhum lil mauti dzikra." Orèng sè palèng segghut enga' dâ' ka patè. Dâ' remma kèra sampèyan. Parappa'an, ponapa, numpa' sepeda motor, numpa' Honda, parappa'an ka'dinto maèn remi domino sampèyan, bâ' enga' ka patè sampèyan. Allahumma shalli Muhammad. Tor kadhâng orèng ka'dinto ma'kè marè ngoburraghi mayyit, ka'dinto tor kadhâng noghuwi mayyit, tako' ca'èpon mon mayyit ka'dinto matè, dhung-ngandhung ca'èpon ka'dinto ghârighi' tako' èkèco' bâso orèng ghâbây kep-sèkep. Ètoghuwi, noghuwi mayyit, nèka mayyit sè ètoghuwi nèka sampèyan maèn domino. Paham tèngghi bâdâ nèka, Pa'? Bânnya' napa ta' bânnya'? Bânnya'. Padahal ka'dinto mayyit èseddhi'in. Arèna cè' loppana ka patè. Nèka orèng budhu panèka ca'èpon Kanjeng Nabi, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu orèng sè palèng pènter, orèng sè salalu enga' ka patè, bân enga' "Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada." Enga' dâ' ka sangona patè. Bâdâ hanya enga' ka patè malolo, enga' ka sangona, Pak. Enga' ka bhâjângnga, enga' ka bhâjâng duha, enga' sè maca Qur'an, enga' sè asadhâka'a. Apa napa? Abâ' tako' matè. Nèka orèng sè palèng pènter, dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhika ènto' sampèyan ngajhi, mènangka sangona sampèyan kèto untuk menghadap Allah, bân jhughân mènangka aberri' sango dâ' ka sè sèdhâ, Pak. Buh, ngajhi luar biasa. Èngghi. Ngajhi luar biasa. Kata Rasulullah dalam sebuah hadis, "Man ghada aw raha ilal masjid la yuridu illa an yata'allama ilman aw yu'allimahu illa kana ka ajri hajjin tamman hajjatuhu." Tello kalè, "Illa ka ajri hajjin tamman hajjatuhu," al-hadis aw kama qal. Tiap-tiap orèng entar ka masjid, pagi otabâ sore, tadâ' tojjhuwân kacuali entar ngajhi, mèrengngaghi pangajiân untuk èamallaghi, untuk makowat iman bân Islam, angèng palèman ka compo'na ghânjhârânna padâ moso orèng hajji sè samporna, Pak. Alhamdulillah, maka bârâmpa ghânjhârân sè èbâghi dâ' almarhumin. Buh, nèka poko' nèka, Pak. Senneng almarhumin. Poko' nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, napa polè kènto ghânjhârân pangajiân? Kènto du'a sè èbâca sampèyan ta' osa mabâdâ pangajiân, ampon kadhibi' adu'aaghi rèng seppona. Nèka bhungana almarhum, lebbi bhunga katèmbhâng ghi' odi'na èberri' dhunnya bân essèna. Napa polè pas pangajiân, pas sedekah? Aku pernah ngoca' neng pangajiân, "Ampon sampèyan kènto bâdâ, kènto bâdâ kegiatan, bâdâ hol, saompama sakali-sakali mangkè ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng habaib bân tatangghâ, acara sobung. Berri' dhâ'ârân, berri' berkat, pakennyang kèyaè, soro molè, bahkan kèyaè du'aaghi, 'Ya Allah, kèyaè mandhâr ta' paleddhâna. Ya Allah, kèyaè mandhâr ta' tasarna.' Palèman, ampon, dho, ghânjhârânna untuk almarhum nèka dâpa', nèka bhunga, ghânjhârân sedekah lè ta' èabi' nèka, Pak. Nèka Islam, kor teppa' niyat, kor imanna kowat nèka, Pak. Ampon kalakowan ibadah sakonè' nèka, Pak. Insyaallah nèka manfaat untuk berselebera. Dhâbuna Kanjeng Nabi, kènto, ponapa? "Al-mu'min fi dhilli shadaqatihi yaumal qiyamah." Orèng mukmin kènto, Pak, èngghi, di sampèng abhâjâng, ma'kè. Bânnè hanya sedekah malolo, Pak. Orèng mukmin ghu'-lagghu' bhâkal èpajungghi kalabân sedekana neng arè kiyamat. Artèpon bhâkal amanfaat dâ' orèng sè ahli, orèng sè makalowar sedekah. Lebbi-lebbi orèng nya'-bânnya' nèka sè sedekaè nèka, Pak. Pas èniyati, ampon dâpa' nèka, Pak. Ghânjhârân orèng sè makalowar sedekah ta' lowang. Karena urusan rahmat Allah. Rahmat Allah nèka, Pak, èampongè orèng saalam nèka ta' lowang. Paham, èngghi? Laèn sareng obâng. Ghulâ sampèyan andi' obâng, andi' 10 juta, èbâghi dâ' ka si A 1 juta, si B 1 juta. Lowang. Karena obâng, urusan rahmat ta' lowang. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna Allah, hadis qudsi, "Seandainya ghulâ sampèyan kènto napa sè katapak rèya ampon sadhunnya, jin bân manossa, mènta èkabbhiyaghi, èparèngè bân Allah, ponapa sè èpènta èkabbhiyaghi, Pak." Tanggung-tanggung sampèyan soghi enga' sèra, kaya, tong-sèttong orèng èberri' bân Allah, ta' lowang rahmat Allah, ta' lowang rejhekkè. Angèng padâ moso ghulâ sampèyan kènto andi' jhârum. Onèng jhârum nèka? Jhârum nèka pas ècabbhur nèka napa anona kècokèng ghighi nèka bânnè jhârum. Ècabbhur ka tasè', pas èpaongghâ jhârum nèka, bâ' lowangnga aèng tasè' nèka, Pak. Jhârum, ta' napa polè aèng tasè' nè gelas nè ècabbhurraghi, paongghâ ta' lowang. Hanya palèng beccana sè cekka' ka jhârum nèka. Sama sekali ta' lowang rahmatèpon Allah. Maka dâ' kèto sarè rahmat Allah. Kabellâsanna Allah. Allah kèto adum rahmat, bânnè pas èbâghi dâ' orèng sè maksiat, bânnè pas èbâghi dâ' orèng narkoba. Lerres dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng ta' maso' sowarghâ kecuali kalabân rahmat Allah. Bânnè sabâb amal, bhunten. Bânnè sabâb ngajhi, bânnè sabâb bhâjâng, pasa, tahajjud, bânnè sabâb rahmat. Coma ghulâ sampèyan makè nèka ta' bisa mendapat rahmat Allah kalabân jhâlân maksiat. Sampèyan maèn narkoba, bâ' ollè rahmat, ta' kèra, Pak. Paham, èngghi? Tettep kèto rahmat Allah kèto bâdâ jhâlânna. Napa? Orèng sè ibadah ka Allah. "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Rahmat Allah nèka semma' dâ' ka orèng sè alako bhâghus. Oh, tettep kodhu alako bhâghus, kodhu abhâjâng, kodhu apasa, mon terro ollèya rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan cè'èpon ulama, ghulâ sampèyan mangkèn bisa hadir ka pangajiân, bisa ngajhi, bisa sholat, sabâb rahmatèpon Allah. Maka dâ' kènto ta' ollè ujub. "Oh, arèya ollèna sèngko', pangajiân ollèna sèngko', arèya ponapa, dhâghârâ ollèna sèngko'," nyamana ujub nèka ta' kèngèng. Sadhâjâ kènto ghulâ sampèyan bisa sukses, bisa terlaksana, nèka sadhâjâ sabâb partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma taufiqi illa billah." Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi, moghâ-moghâ kènto pangajiân sanaos singkat, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin, ya rabbal. Tidak hanya ponapa sampèyan, tidak hanya rèng seppona Ustadz Mursyid bân Husni Mubarak, insyaallah barokah pangajiân, ahli kobhur sè bâdâ è Ketapang dâjâ nèka mèlo ghâjâna pangajiân. Amin, ya rabbal. Èngghi nèka, bân pangajiân pastè bâdâ orèng sè semma' mangkè. Bâdâ sè semma' ka Allah. Allah matoron rahmat sabâb orèng sorang nèka, Pak. Orèng sorang sè semma' ka Allah. Sèra adâ' onèng kecuali Allah. La sabâb rahmat nèka, Pak, ghulâ sampèyan pas mèlo rahmatèpon Allah. Sabâb pangajiân ahli kobhur sè bâdâ kènto mèlo. Sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza ijtama'al alim wal muta'allim ala ahli qaryatin," napa, "rafa'allahul adzaba an maqbarati ahli tilkal qaryati arba'ina yauman." Bilâ bâdâ parpangghiyân para habaib, para masyayikh, è sèttong dhisa sareng masyarakat, dâlem napa nyamana posisi pangajiân, otabâ kompolan dzikir, apolong, pastè Allah ngangkès ahli kobhur è dhisa panèka, èpasalamet dâri sèksa kobhur salama 40 arè. Mon 40 arè tadâ' sèksa kobhur, mangkè ka bingkèng lebbi aman. "Faman naja minhu fama ba'dahu aisar." Mon abis salamet kènto 40 arè, ka bingkèng ghi' insyaallah lebbi ghâmpang, lebbi moda. Sabhâligghâ, naudzubillah, manabi neng kobhurân nèka masyakat, èadzab bân Allah, tadâ' sè ngèrèm Fatihah, tadâ' sè istighfar, lebbi-lebbi orèng kafir, sabâ' dân kènto mangkè neng tètè, neng ponapa mahsyar lebbi dahsyat, lebbi berrâ' polè kènto mangkè. Moghâ-moghâ parèng salamet kabbhi. Amin, ya rabbal alamin. Ngèrèm pas du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Ampon du'a tèngghi mangkè. Ngèrèm pas du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, astaghfirullah, sallallahu ala rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la. Allahumma ij'al ya ma qara'nahu min suratil Fatihah, wa minal istighfar, wa minat ta'allum wat ta'lim was sadaqah min shahibil hajah, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah, barakatan syamilah, nuhdiha ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa azwajihi, dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa abaihi wa ikhwanihi min anbiya wal mursalin wa sahabatil qarabah wat tabi'in, tabi'it tabi'in wa ila jami'il wa ila awliya sholihin thumma arwahi masyayikhina, masyayikhina wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa jaddatina wa jami'i amwatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'min, khususan amwati hadhil qaryah, Ketapang Dâjâ, wa khususan almarhum Misran bin Salam wa Salam bin wa napa, Misran bin Salam wa almarhum Na'am bin Si'ir, bân sadhâjâ almarhumin sè èkennèyat sahibul hajah. Ya Allah, Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' quburahum waj'al quburahum raudhatan min riyadil jannah wahsyurhum ma'al anbiya wasyuhada wassalihin fi jannatin na'im. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna waqbina bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong akhiran. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sallallahu